En Vauclusa, lo Musèu dau Natura Tèrra a Serinhan, vesin de l'armàs Jean-Henri Fabre, presenta una mòstra de tria. Es inspirada d'aquela dau Museum de Grenòble en 2016. Compausada d'especimens dau Musèu de l'Escòla Veterinari de Lion, d'òbras d'artistas e d'elements de sa colleccion, aquesta expausicion se desmarca di camps d'estudi dau Natura Tèrra que son la natura e l'environament. Nautres seguissèm lo professor de sciéncias de la vida e de la tèrra Jacques Miquèu Betcher per una vesita comentada sus aqueli creaturas pron estranjas. Sèm davant una veirina que nos mòstra, e ben, de bèstias un pauc bijarras, e que i dison d'albinòs, de bèstias totas blancas. Alors, son blancas per çò que manca, e ben, quauquarren per donar la color, que dison la melanina. Es un pigment qu'es normalament, qu'es fabricat per d'unas cellulas de la pèu, e se vei qu'aquí aquela color a pas poscut èstre facha. Aquò s'apren que i a un problèma genetic, puslèu simple, es de genetica que tòca solament un gène e qu'es en rapòrt amb la sintèsa de la melanina que se fai pas. Alòrs, aqueli bèstias, adonc, se vei que, per exemple, li vertadiers albinòs devon aguer li uelhs roges, per exemple, per çò que i a ges de color tanben dins lis uelhs. Vesèm que totas li diferentas partidas di bèstias, siegue li plumas, siegue li pèu, e ben, son totalament sens color e remandan ben lo lume, qu'aquò i dona de color blanca. Alòrs, bon, sabèm qu'aquò es una mutacion e que pòu donar, per aqueli bèstias, d'uni problèmas bessai per viure. Podèm pensar, per exemple, a de problèmas per posquer se faire conéisser e se faire comprendre per aqueli de la mema mena, de la mema espècia. Aquí siam davant una veirina monte s'atròva un vedèu que i dison idrocefal. Alòrs, qu'es aquò qu'un vedèu idrocefal? Fau saupre que dins la tèsta i a d'unis endrechs que i dison de ventricules, que caupan un liquide, que i dison lo liquide cefalorachidian. E aqueu liquide cefalorachidian es fabricat au mitan d'aquesti ventricules e pièi va pauc a pauc èstre difusat a l'entorn, per çò que aqueu liquide deu aparar, protegir l'ensems dau cervèu, di tarnavèlas, e es un liquide qu'es fòrça important. Dins li cas d'idrocefalia, avèm lo liquide qu'es fòrça fabricat e contunha d'èstre sintetizat e va, a flor e mesura, va i en aguer de mai en mai, e vaquí coma aquò que la tèsta vai venir de mai en mai gròssa. Aqueu mostre, i dison un cabrin teratodelf, dins la partida darrèira de la bèstia. Au luòc d'aguer dos patas, avèm quatre patas, e avèm totjorn li dos patas de davant. E puèi, en rèira, i a dos patas en mai que son bessonas. Alòrs, fau saupre qu'aquesta anomalia es deguda a un problèma de desvelopament, que i a agut a la debuta dos embrions que se son sodats au moment dau desvelopament dins lo ventre de la maire. Li dos embrions se son sodats e alòrs i a agut una regulacion per la partida de davant e i a agut solament un solet còr e en rèira, au nivèu di patas, e ben, lis embrions se son desvelopats. Fau saupre, per exemple, que après la fecondacion, es totjorn possible, tre que l'uòu comença de se divisar, en doas cellulas, quatre cellulas, e pièi vuèch, tot aquò, e ben, après, i a totjorn de regulacion. E se vei ben aicí, es un bon exemple de regulacion. Lo solet problèma es que coma lo desvolopament s'es fach entre li dos embrions, aquesta regulacion s'es facha, mas s'es facha d'una partida incomplèta, e au luòc d'aguer quatre patas, avèm sièis patas au moment dau desvolopament dau temps de la periòda potanada embrionària. Aquí avèm, donc, un chin ciclòp fòrça impressionant. Se retròba aicí, adonc, un embrion de chin emé un solet uèlh que se tròba au mitan de la tèsta. Alòrs, aquesta anomalia es una anomalia que podèm classar dins anomalia simpla, mai es una anomalia qu'es pas tròp possible de viure, es pas viable per çò que i a d'unis problèmas importants en rapòrt amb la formacion dau cervèu. La ciclopia s'explica que li doas partidas que son dessubre lo cervèu, e que dison les emisfèras cerebraus, aquestes emisfèras cerebraus normalament rèstan pas a costat. Aquí son quasi soudats l'un a l'autre. Alòrs, ce que se passa es qu'i a solament un emisfèra cerebrau e, dau mème biais, li uèlhs van restar soudats ensems e n'i a fin finala qu'un sol uèlh que vai aparéisser. Ara, arrestem-nos sus la veirina dau duo d'artistas dau projècte Arrapat, que son Caroline Grellier e Grégory Moreau, originaris de Bèucaire. Nos partejan son univèrs e la naissença d'aqueu bestiari pivelaire associat a una istòria inventada. Le projet a démarré tout de suite après notre rencontre, en fait. On est parti en voyage et on a ramassé un morceau de bois qui ressemblait à un pied, un pied un peu étonnant, un pied d'animal fantastique déjà dans l'idée, et on a créé un animal sur ce pied de bois. Et il a donné naissance, ce premier travail, à toute une ménagerie, puisque aujourd'hui nous avons une trentaine de familles d'animaux. Et au bout de quelques créations, on a ressenti le besoin de les intégrer à une histoire. Et on a réfléchi, écrit, cherché. Grégory a beaucoup, beaucoup cherché, beaucoup travaillé sur les grands voyages, sur les grandes découvertes du 19e siècle. La création de ces animaux, en fait, au départ, c'est soit sur des éléments naturels qu'on avait, sur des parties vraies d'animaux. Tous ces animaux, en fait, ont des parties réelles, naturalisées, et des parties créées, sculptées. Par rapport au lièchon, juste ici, c'est une tête de porc au départ, le haut du crâne. On l'a mis effectivement sur une espèce de longue chenille. L'idée était simplement d'imaginer la possibilité de l'état de chenille à l'état de papillon et, voilà, simplement à se projeter dans un monde où on pourrait avoir des papillons suffisamment grands pour accepter une chenille comme celle-ci. Reprenem nòsta vesita au mitan d'especimèns dau Musèu de l'Escòla Veterinària de Lion emé Jacques Miquèu Betcher per descurbir d'autri mostres. Alòrs, avèm aquí un autre mostre. Son dos embrions que se son soudats e monte i a agut una regulacion qu'es estada facha au mitan, per la partida entre li dos embrions. Aquesta mostra es viabla, alòrs per de qué? Per çò que li dos embrions se son desvelopats emé cadun sa circulacion sanguina. Alòrs, aquò pòu permetre de desvolopar normalament, mème se i a una partida qu'es comuna per li dos bèstias, e qu'una partida qu'es soudada. Vaquí, alòrs aquò s'explica entre li mostres simples e li mostres dobles. Li mostres simples an una soleta circulacion, li mostres dobles qui son viables, soventi fes an doas circulacions, e li mostres dobles que son pas viables amb una soleta circulacion. Es per aquò qu'es pas totjorn possible de li desseparar. Alòrs, avèm aquí un vedèu emé dos tèstas. S'explica emé la preséncia de dos embrions, e lis embrions an fusionat dau temps dau desvolopament, e just li partidas en rapòrt emé la formacion de la tèsta se son desvolopadas diferentament. Aquela monstruositat, serà pas possible de la desseparar, que la màger part dis organes son simples, a levat dis organes que donan la tèsta, coma per exemple li tarnavèlas, lis uelhs, la boca, li maissas, tot aquò es simple. E après, avèm de partidas que son estadas sodadas o de partidas que rèstan simplas. Alòrs, vaquí aicí un anhèu doble, coma i dison, parasitari. Se regardatz de mai pròche, davant, sota la tèsta, i a dos patas que son encara sodadas e son de patas en mai. Alòrs, es una mena, donc, de parasite, valent a dire que depend de la circulacion sanguina de l'òte, valent a dire de l'anhèu que vesèm, e lo segond anhèu a pas poscut se desvolopar normalament, e i a agut una fusion importanta e avèm solament un pichòt tròç que sòrt davant, una mena de parasite. Alòrs, de qué vesèm aquí sus aqueu vidèo? E ben, vesèm una soleta tèsta, la tèsta es ben formada, e pièi, se regardatz de sota, avètz adonc li dos cadenas, que son tanben normalas, e sus aquela cadena vesètz li diferents òs que forman li patas de davant e de darrièr. D'après la classificacion de Saint-Hilaire, podèm parlar donc de teratodelfe, valent a dire qu'avèm una forma en Y, emé la tèsta qu'es normala, qu'es ben facha. E alòrs, aquò, ça arriba soventi fes en cò di vedèu, perque dins aquela mena de bèsti, avèm soventi fes de bessons, e de còps que i a, li bessons van se pegar, s'embessonar fòrça, e avèm agut una regulacion emé una soleta tèsta. I a agut una fusion au moment de la formacion de la tèsta, e avèm agut li dos partidas, li dos partidas dau còrs que son estadas fachas pièi. Venètz de vesitar una partida de l'expausicion gràcia i comentari d'un scientific. Bizarium es presentada de mai d'un biais en tres partidas emb una animacion d'una quinzena de minutas. S'adreiça subretot a un public d'adolescents e d'adultes que la curiositat mena a cavar li dralhas de l'estrangetat creada, l'estrangetat naturala e l'estrangetat socioculturala. Se volètz aver mai d'entresignes sus lo contengut de la mòstra, rendètz-vos sus lo site dau Naturotèrre e d'Arapat.